يصومون ويصلون ويحجون. قالوا: فما بالهم يا رسول الله؟ قال: اتخذ الناس، اتخذوا المعازف والدفوف والقينات، فباتوا على شربهم ولهوهم حتى أصبحوا وقد مسخوا قردة وخنازير. Mbaluy a linana su manga ummat. Sa mbaluy sia nagembut enggu mbaluy sia naubal. Rasulullah, ngintu di den sia pedtalu sa أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله? Tig u Nabi, kena sia pedsahada bu. Pedsambayang pan sia. يصومون ويصلون ويحجون. Bamampuasa, bamedsambayang, bamanihadji. فما بالهم يا رسول الله؟ Ngin i galebek nilan antu ka mbaluy pon sia naubal, mbaluy pon sia nagembut? اتخذوا المعازف. Mangua sia sa pamupuken nilan. والدفوف. Ya guna pangabitan na tamam gitara. والقينات, aden antu piano. فباتوا على شربهم ولهوهم حتى أصبحوا وقد مسخوا قردة وخنازير. Entu ba a manga taw, kauma nin sa gay a mauli, mbaluy sia nagembut, mbaluy pon sia naubal. Na ilay wa i kaped-TikTok mana nia. Dai jana kabuneg nin. Ana sa kamapasan pa nia aden i kami TikTok ka penika ba pedsambayang, subhanallah. Makalidu sa ginawa. Na namba, na nia ustu na namba i pedsasayangan a manga du'at pendawai. Dikena ya nengka pendawai i pagidsan ka bu na pendakwah. Ka namba a manga taw, namba a babay, tanudi ka, ka di malengan sa dunya kasela na dusa nengka. Enduken, pembatia ka sa Fatiha, papegkayan ka su agama nu Allah, seka pe pakagaga papegkaya, apia ngin i nggulan nengka sa agama nu Allah, inimasad u Allah sa sekanin i pedtiakap lun, langun a pembinasa sa agama, insya Allah, imbalingan nu Allah kanu namba a manga taw gangamulkan na Allahu Ta'ala. Allah Akbar. Panun i kinatika? Aden man a sakataw a pipinu menem. Mengimat dewan ka sa nia hati ku bagenda ku sana. Buneg inan a manga taw. Ha? Na namba i dait a benal a pedsasayangan tanu pendawai. Dikena ya tu pendawai i tagapeda tanu bun a pendakwah. Ilay nu ba? Ngintu ka ya nengka matika dumawai i manga taw pendakwah, su manga taw pembinasa sa Islam, ngintu ka di tanu benal ba kadsasayangan dumawai? Nan a manga taw, insya Allah, anggapan tanu i mulka na Allahu Ta'ala sa kanilan. Pebpatay-patay tanu pendakwah, papedsabut sa manga taw sa agama, papegkisanan nilan bu pembinasa. Na tenan tu ini kaped-TikTok a. Kabuneg kaped-TikTok. Buneg. Di ta bumuneg ka sangkalian, mataw mun ditia. Na nia bu ba i mapangeni ku sia kanu da aku den bagidsa, ka yuki gaid na arepan nia aku ni namage. Bagapas aku papendug. Kagina di aku dumug ka luma ku. Ini apa, madaw sa kanu da ka luma ku. Da ka luma ku ikadua. Gere kesa aden da. Pegyogo, bakante pon i telu timan. Text ku bu. Ha? Asal na aden menem saratin. Kami ku pon manga luma. Aden nia inggay sa laki taliman ku pon. Asal na kena bu senior citizen. Kagina inidsapa kun sa Allahu Ta'ala di aku matu sa lukes ka makamulka. Makamulka me katu sa lukes. Mirek isa gadul kanilan. Na ya ku sia mapangeni, ini si Syekh nia. Nauget i kinatagapeda nin sa nia sa kapendakwah. Pangeni nami sa Allahu Ta'ala, baluy nu Allah a deposito nami antu kauma nami lu sa gay a mauli. Amin. Amin. Kataw nu kapegkapatay dait a benal bagadilan tanu. Bagu pon gaid kena makabi 20 gaya. Lu tampal i editan kuana. Minatay. Babay i minatay. Ya beligu lun na wata magali nin bun a hafiza. Anu, okay, saliu, manga mayor i pagarapan i, kagina pagali na mayor i minatay. Pegkapi-kapi. Aden pan antu babay ba na gara. Tig nin, nia ba i ustadz. Kuana ka, mena ba kangga, mena ba ka, nia ba i makakapi nia. Tagalog. Di ba na ba? Di kinu beni mebe sa mana. Magang gere mautu, manga alas 11, subey alas 11. Gapika pan be nia be, ustadz, ka nia be kapia nia makagaguapu. Una aku peduliki. Tig ku nia makagaguapu, tig nin uway. Tig ku seka i una minum. Tig nin enduken, ustadz? Tig ku pedtalun ka makagaguapu. Ka seka i inum ka, endu ka pegkaguapa pan. Na bali, gay nin pegkapi-kapi maya, nakauma i bagangay nia. Inirung aku, ustadz. Mailu da pegkapan kun lu, tig ku endaw, tig lu sa beligu na. Tig ku di mapakay ka babay inan. Amin. Ya ren kinumua na saki su wata magali na hafiza. Tig nin, "Assalamualaikum, ustadz." Tig ku, "Waalaikumsalam." Tig nin, "Lu da pikapan si kaka." Tig ku, "Di man," tig ku, "mapakay, natawan ka bun. Babay na mama ku. Di," tig ku, "mapakay." Tig nin, "Apia ngin," tig nin, "ustadz. Urep ka," tig nin, "ka nia bun ba," tig nin, "i kiuga kay uman nin antu." Ati na mindaga, linumurep. Kena ka ya bu besen kinapayurep sa laki, papembubuan nian sa laki, ka su minatay, bagukit su tay lu kanu ngali nu minatay. Allahu Akbar. Tig ku, aren tig ku san, kuana, gapas. Inenggana ku ren sa gapas ni mama i kaindu nin, masaya, bali, binukut remen tu sa mapia. Na istidi bun sa pembubuan i ngali, pagukit bun i tay a. Na tig ku bubuin nu bun na pembubuan. Guna su napasad ku na maindua bun na i gapas antu. Na sinapipi ku su ulu nin, iniampis ku kanu tengu nin den ka, tig ku bubuin nu i ngali nin na. Gu pembubuin na binusan ku mamagayas. Pinadali ku permiru kanu beneng nin. Nia kamuli inuyung ku sa ginis antu a maputi. Na tig ku ligu nu na. Ya kinapasad u yumigu, linemiu pon su tay. Kapasad kami, minuli kay. Na da ku ren idsa i galebek nin ka ya nin pamenedtalu na kay me chismoso bun i nia ustadz. Da ku ren idsa. Da ku ren idsa kagina ugaid na di ikumetu nu Allahu Ta'ala su taw dikena aren galebek nin a kena mapia. Antu ba nia ba i pagadilan tanu. Kabaguli tanu lu sa hadapan sa Allah. Ya, langun-langun taw nia matay. Tense di pegyu pepatay, kadsa senganan saguna tahajjud. Ya Allah, nu ba i masama. Aren, temunggu sa lima. Ya, importante si Ustadz Abdul Ghani ya, mauget pon. Ha? Di kagina bantangan te bitia marakel in bekad taga peraku sa tatap sia sa kapendakwa, maegen ku pagabian. Kagina masuk kuana na kawasa nia mama. Miga kawasa na uling. Asa ri ko petua turun. Bali aren sia mauli. Indua tanu i langun nu manga ustadz. Langun nu manga ustadz, enggu su manga estudiante, indua sa Allah sa di kanu betaran na kibar sia kanu pamusungan nu. Kagina nia ba i segunda sa langun a makabetad sa pusung a taw na kibar, kapemamasela. Ka da galebekan nengka a simba sa Allah a kayurepan a kibar a dikena kadsabapan a kanaraka nengka. Sia sa kapamandu. Mamandu aku. Ya ku bu katawan, tig ku, saki bu i mataw. Di na ni mataw. Pimbuatan ka na kibar, kamamasela. Ikarua, di ka papembetad i pamusungan ka sa kapemamasela. Ha? Katawan ka i manga taw nia a da sabut nin sa agama na mana sian pisek. Seka pan i papedtutulu. Ipapagamin ka baguna salkanian su agama. Katawan ka i tudtulan sa pitu kataw manga taw pisek, guna sian bagami sa giagia. Mipapalawa. Ka maya man giagia antu maina mendu. Kayu na kaami sa iku.